W każdym języku istnieje pula słów, która ma zupełnie inne znaczenie niż nam się wydaje, gdyż brzmienie słowa jest zbliżone do tego w języku ojczystym. W angielskim na przykład data to dane, a nie data. W niemieckim dom to katedra, a nie dom. W czeskim natomiast nie polecam nikomu szukać, gdyż to dość wulgarne słowo oznaczające pieprzenie, bynajmniej nie potraw. Dlatego niezmiernie ważne jest poznanie takich false friends, czyli fałszywych przyjaciół, również w języku śląskim. Dzięki temu nie wyjdziesz na bozna, gdy będziesz chciał zrobić na kimś wrażenie, że mówisz po śląsku, oraz dobrze zrozumiesz Ślązaka, który będzie chciał ci coś zakomunikować w swoim języku. Dzisiaj pokażę ci 7 śląskich słów, na które warto zwrócić uwagę, bo oznaczają zupełnie coś innego niż myślisz. Zacznijmy od słowa bania, które w języku polskim oznacza rosyjską odmianę sauny. Potocznie bania to także głowa, a być na bani to być pod wpływem alkoholu. Jednak w języku śląskim bania znaczy coś zupełnie innego. To po prostu dynia. Więc jeżeli Ślązak zaproponuje ci zupę z bani, to nie odmawiaj, bo na pewno będzie pyszna i raczej nie znajdziesz w niej niczyjej głowy. Z czym ci się kojarzy bas? Pewnie z brzmieniem rockowej kapeli, bo to potoczne określenie gitary basowej. Podstawowe znaczenie tego słowa to najniższy męski głos, jednak po śląsku bas to wielki brzuch. Gdy słyszysz, że Ślązak mówi o wielkim fleku na basie, niekoniecznie znaczy to, że Barbara ma na sobie dużą plamę, ale raczej, że jest ona na brzuchu. Kiedy Ślązak zaproponuje ci, że powinieneś zrobić coś po leku, nie uważa ciebie za lekomana uzależnionego na tyle, że bez tabletek już nie dasz rady normalnie funkcjonować. Zrobić coś po leku po śląsku oznacza po prostu, że mamy zrobić to pomału, powoli i na spokojnie. Nie musisz więc od razu biec do apteki, aby sprostać prośbie Ślązaka. Z czym każdemu kojarzy się Śląsk? Z węglem, czarnym śniegiem i kominami kopalń. Pomijając już fakt, że fajnie, jeśli będziesz walczył z tymi stereotypami, to wiedz, że gruba to nie określenie pulchnej kobiety, ale śląskie słowo oznaczające kopalnię. Górnicy, a w zasadzie grubiorze, chodzą zatem do roboty na gruba. Ale ćma! Gdy usłyszysz z ust Ślązaka takie sformułowanie, to nie zaczynaj ze strachem kręcić głową w poszukiwaniu owada. Gdyby Ślązak chciałby cię ostrzec przed bliskim spotkaniem z małą, sympatyczną istotą, użyłby raczej słowa mota. Natomiast słowo ćma oznacza ciemność i zmierzch, którego z powodzeniem możemy użyć, gdy jest końcówka lata i nadal nie możemy uwierzyć, jak szybko zapada zmrok. Przy różnego rodzaju ciężkich robotach, czy to w budowlance, czy na działce, przyda nam się kara. Ale nie dlatego, że coś źle zrobiliśmy i musimy ponieść tego konsekwencje. Gdy Ślązak poprosi cię o przyniesienie kary z warsztatu, nie musisz się obawiać żadnych narzędzi tortur. Weź po prostu taczkę, gdyż kara to śląskie określenie właśnie na ten wózek, którym możemy przywozić gruz lub ziemię. Natomiast gdy śląski policjant nas zatrzyma, bo jechaliśmy za szybko, nie da nam kary, tylko sztrofa, bo to śląskie określenie na karę. I na koniec, gdy słyszysz prośbę od Ślązaka pójdź sam, nie oznacza to wcale, że to zaproszenie do spotkania w 4 oczy, a jedynie informacja, że masz przyjść do osoby, która cię woła. Sam, czyli tutaj. Mam nadzieję, że zapamiętałeś wszystkie 7 słów, które pozwolą ci się lepiej komunikować po naszymu, czyli po śląsku. Takich słów jest dużo więcej, ale przyjemność ich odkrywania pozostawiam już tobie. Jeżeli chcesz jeszcze lepiej poznać Śląskogotka i udoskonalić swoje umiejętności językowe, wejdź na stronę ponaszymu.pl/bonus. Zarejestruj się i uzyskaj dostęp do bezpłatnego 45-minutowego szkolenia 10 zasad szybkiej nauki śląskiego. Pokażemy ci w nim sprawdzone sposoby na to, jak zacząć naukę gotki, co zrobić, aby jak najszybciej uzyskać pożądane efekty i jak doskonalić się we wszystkich obszarach używania języka w rozumieniu, mówieniu, pisaniu i czytaniu. To mega wartościowa wiedza, dzięki której będziesz dokładnie wiedział, jak zabrać się za naukę gotki. W efekcie wreszcie będziesz mógł się nią swobodnie posługiwać. A zatem nie czekaj, już dzisiaj zarejestruj się na stronie ponaszymu.pl/bonus i zacznij swoją przygodę z gotką.